गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम लेक्चर नंबर 15 करेंगे। मैं राकेश कुमार, सहायक आचार्य गणित, गवर्नमेंट कॉलेज नवलगढ़। समघात फलन, होमोजीनियस फंक्शन। परिभाषा: दो चरों के फलन फंक्शन ऑफ एक्स, वाई के प्रत्येक पद में यदि x को तथा y के घातों का योग सदैव समान माना n रहता है तो ये फलन n घात का समघात फलन कहलाता है। इसे निम्न प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है: फंक्शन ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू एक्स रेज टू पावर एन फंक्शन ऑफ वाई अपॉन एक्स, या फंक्शन ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू वाई रेज टू पावर एन फंक्शन ऑफ एक्स अपॉन वाई। if a function f x y of two variables x and y, there are sum of powers of x and y in each term are equal, say n, then the function is said to be homogeneous function of power n. This is represented by function of x y is equal to x raised to power n into function of y upon x, or function of x y is equal to y raised to power n function of x upon y. समघात फलनों के लिए ऑयलर प्रमेय, ऑयलर्स थ्योरम फॉर होमोजेनियस फंक्शंस स्टेटमेंट: यदि z इक्वल टू फंक्शन ऑफ एक्स वाई, एक्स तथा वाई चरों का n घात का एक समघात फलन है तो x इंटू डेल्टा z अपॉन डेल्टा एक्स प्लस y इंटू डेल्टा z अपॉन डेल्टा y इज इक्वल टू n टाइम्स ऑफ z. If z equal to function of x y is a homogeneous function of power n in variables x and y, then x del z by del x plus y del z upon del y is equal to nz. Proof: चूँकि z इक्वल टू फंक्शन ऑफ एक्स वाई n घात का समघात फलन है, अतः इसे निम्न प्रकार से लिख सकते हैं: z इक्वल टू फंक्शन ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू एक्स रेज़्ड टू पावर n फंक्शन ऑफ y अपॉन x implies that z equal to x raised to power n function of y upon x. इक्वेशन नंबर 1। समीकरण नंबर 1 का x के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर डेल z अपॉन डेल x इज इक्वल टू n इंटू एक्स रेज़्ड टू पावर n माइनस 1 फंक्शन ऑफ y अपॉन x प्लस एक्स रेज़्ड टू पावर n f डैश y अपॉन x इंटू माइनस y अपॉन x स्क्वायर implies that x डेल्टा z by डेल्टा x इज इक्वल टू n एक्स रेज़्ड टू पावर n फंक्शन ऑफ y अपॉन x minus y into x raised to power n minus 1 f dash y upon x. Equation number 2. Again differential partially with respect to y of equation number 1. We find that delta z upon delta y is equal to x raised to power n into f dash y upon x into 1 upon x. Implies that y into del z by del y is equal to y into x raised to power n minus 1 f dash y upon x. Equation number 3. Adding equation number 2 and 3, we find that x del z by del x plus y del z upon del y is equal to n x की power n f y upon x is equal to n into z. Using the equation number 1, implies that x delta z by delta x plus y delta z upon delta y is equal to n z. Hence proved. Question number 1. यदि u बराबर tan इनवर्स एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब अपॉन एक्स माइनस वाई, तो सिद्ध कीजिए कि ए पार्ट एक्स डेल टू डेल एक्स प्लस वाई डेल यू अपॉन डेल वाई इज इक्वल टू साइन ऑफ यू टू यू साइन टू यू, बी पार्ट एक्स स्क्वायर डेल टू यू बाई डेल एक्स स्क्वायर प्लस 2xy डेल टू यू अपॉन डेल एक्स डेल वाई प्लस वाई स्क्वायर डेल टू यू अपॉन डेल वाई स्क्वायर इज इक्वल टू साइन टू यू इंटू 1 minus 4 sin square u. Solution: we are given that u is equal to tan inverse x cube plus y cube upon x minus y, implies that tan u is equal to x cube plus y cube upon x minus y, implies that z equal to tan u is equal to x cube into 1 plus y upon x whole cube upon x into 1 minus y upon x, implies that z equal to x square into function of y upon x, where z equal to tan u. यह दो घात का समघात फलन है. ए पार्ट
We know that by the Euler theorem, x del z by del x plus y del z upon del y is equal to 2z, because this is a homogeneous function of power 2. Put the value of z, x del upon del x tan u plus y del upon del y tan u is equal to 2 tan u. Implies that x into sec square u del u by del x plus y into sec square u del u upon del y is equal to 2 tan u. Implies that x into del u by del x plus y into del u upon del y is equal to 2 tan u cos square u is equal to 2 sin u cos u. Implies that x del u by del x plus y del u upon del y is equal to sin of 2u. Now we prove the part of B. Since we find by the part A x del u by del x plus y del u upon del y is equal to sin 2u, equation number 1. Differential with respect to x partially with on both sides, we have x del 2u upon del x square plus del u by del x plus y del 2u upon del x del y is equal to 2 cos 2u del u by del x, multiply by x on both sides, x square del 2u upon del x square plus xy del 2u upon del x del y is equal to 2 cos 2u minus 1 into x del u by del x, equation number 2. Differential partially with respect to y of equation number 1. We find that x del 2u upon del y del x plus y del 2u upon del y square plus del u upon del y is equal to 2 cos 2u into del u by del y. Multiply y on both sides, we have xy del 2u upon del y del x plus y square del 2u upon del y square is equal to 2 cos 2u minus 1 into y del u upon del y, equation number 3. Adding the equation number 2 and 3, we find that x square del 2u upon del x square plus xy into del 2u upon del x del y plus xy del 2u upon del y del x plus y square del 2u upon del y square is equal to 2 cos 2u minus 1 into x del u by del x plus y del u upon del y. Put the value of x del u upon del x plus y del u upon del y as sin 2u by equation number 1, and using the condition del 2u upon del y del x is equal to del 2u upon del x del y, implies that x square del 2u upon del x square plus 2xy del 2u upon del x del y plus y square into del 2u upon del y square is equal to bracket 2 into bracket 1 minus 2 sin square u bracket close minus 1 into sin of 2u is equal to 1 minus 4 sin square u sin 2u, implies that x square del 2u upon del x square plus 2xy del 2u upon del x del y plus y square del 2u upon del y square is equal to sin of 2u into 1 minus 4 sin square u. Question number 2. If u is equal to sin inverse x raised to power 1 by 4 plus y raised to power 1 by 4 upon x raised to power 1 by 5 plus y raised to power 1 by 5, then prove that x del u by del x plus y del u upon del y is equal to 1 upon 20 into 10 u. Since we are given that u is equal to sin inverse x raised to power 1 by 4 plus y raised to power 1 by 4 upon x raised to power 1 by 5 plus y raised to power 1 by 5, implies that sin of u is equal to x raised to power 1 by 4 upon x raised to power 1 by 5 into bracket 1 plus y upon x whole power 1 by 4 upon 1 plus y upon x whole power 1 by 5, implies that sin u is equal to x raised to power 1 by 20 into function of y upon x. Let sin u is equal to z, implies that z equal to x raised to power 1 by 20 into function of y upon x, which is a homogeneous function of power 1 by 20. Then by the Euler theorem of homogeneous functions, we know that x del z by del x plus y del z upon del y is equal to nz. Put the value of z and n
on both this equation. Find that x del upon del x sin u plus y del upon del y sin u is equal to 1 upon 20 sin u, implies that x cos u del u by del x plus y into cos u del u upon del y is equal to 1 upon 20 sin u, implies that x del u by del x plus y del u upon del y is equal to 1 upon 20 into sin u upon cos u is equal to 1 upon 20 into tan u, implies that x del u upon del x plus y del u upon del y is equal to 1 upon 20 tan u, hence proved.